União, uni, um só. Então, mocinho, nu sta li latada. Dja nu txiga li. Nu sta li ku nos mocinhos di Batucadeiras de São Pedro da Tada. Kal ki é nomi di grupu? Nova Estrela. Nova Estrela. Nu sta li ku Nova Estrela. Si nhos odja, sta tudu di verdi. Verdi ker dizer novu, né? Verdi é novu. Li ku Nova Estrela, nton, podem faze un seson li di tardi, un seson di podcast djuntu nu pode. I nhos ba ta kunpanha, nhos ba ta partilha, nhos ba ta da suporti tanbe pa grupu. I nhos ba sigi-s tanbe na Facebook pamodi es ten la un pájina ki es ta publika vídiu. I nes tubarão azul li axu ki un nhos ta faze un vídiu sabi la ki nhos nhos partilha. Nton, é bon ki nu sigi, ki nu da mural pamodi. Sta algen na tera ki ta valoriza kultura y li São Pedro da Tara nhos odja li praia nu ta fla ah praia é so business so negócio ma kultura ka sta li ma sta li sim nton lider di grupu é bo Ami representanti. Representanti lider é ken? Nos lider é senhora Maria Segunda. Senhora Maria Segunda nton sta bon nhos ba ta faze nhos apresentason tanbe. Bon nha nomi é Natalina sima N kaba di fla Só kamera sta ma lonji si. Bon, nha nomi é Natalina Simedo. Sima N kaba di fla-u, ami é riprizentanti di grupu Nova Estrela, undi ki N ta jiri pájina mi ku kolega Nilton. Tanbê nu ta faze, N ta djobe, alvês algen ta konvida, tudu kes kuza la. Nton, é mi ku el ki ta sigi pájina, alvês é através di pájina, pessoa tanbê através di xamada. Nton, é nos dôs ki ta jiri tudu kel parti la. Nu ten nos xéfi di grupu ki é sinhora Maria Sugunda. N pode fla nomi dipôs? Nu ten nos xéfi di grupu ki é Maria Sugunda. El é nos xéfi di grupu, el tanbê é el ta kanta, el ta da txametus tanbê. Ô se, el ta fai tudu, mas se mison li na grupu é kanta i da txametu tanbê. Nu ten Nhuka, el é di Arte da Glória, el tanbê ta da txabeta. Nu ten Anilton, nos maior tirando kel parti ki nu ta faze djuntu, el é ta da txabeta i tanbe el é ta kanta. I el ta kanta sabi tanbe. Nu ten Dulce, el tanbe ta da el ta da panpan, ne? El ta da panpan, ou seja, txabeta. Nu ten Tila, ta da txabeta tanbe. Na si ladu nu ten Edna, e si funson é txabeta. Na si ladu nu ten Joana, si funson tanbe é txabeta. Na si ladu nu ten nos Yara, ki é kel ki bu odja na kel vídiu ki staba ta da tornu. Ael é ta da txabeta tanbe, nos tornista. Tanbe el ta faze parti di nos kumison ki ten algun atividadi djuntu. Nu ta organiza tanbe kes atividadi. I la tras nu ten sinhora Bentinha, ael tanbe el ta kanta, el ta da Senhora di txabeta. stória. Tempu antigu. Exatamente. Mi é mundu di vinhu branku. E banha ben kontanu el. Ami é tia di lobu juntu. Ih, dja bo. Dentu d'água. Exato. Kel é banha kontanu el. Nu ten Sineta, ah, N skese pai, Anilton é fidju di sinhora Segunda i Yara é fidju di sinhora Edna. Nu, i nu ten Jésika é neta di Bentinha, ela é tornista, el sa ta prende da txabeta tanbe pamodi es di kriansa má es ten ki ben substituí. Nton é di di pikenu ki ta torse pipinu. Nu ten Leidini, el é tanbe é tornista, txabeta tanbe sta na prende bunitu. Nu ten Leidini, é tornista tanbe, el sta prende txabeta. Leidini ku Leidini? N fla Leidini? Keilini. Ah, Keilini. Keilini. Ses nomi un bokadinhu paresidu, tava. Keilini. Nu ten nos cameraman, é ka mutu gosta di sa ta parse na vídiu. Óki nu ta bai atividadi, ka ta da pa nu fika ta filma nos kabésa, nton el é nos cameraman. El sa prende da txabeta tanbê, ku el ten ki prende asi pa nu ta diskansa ku banheru. Nton kel é nos grupu, kel é fidjus i netus di kenha ki sta li. Kel pikinoti la, el é nha filha. Aí el, el sa ta prende nhas pasus. El sa ta kanta, el sa ta da txabeta, ma inda kómu el sta pikinoti inda el sta na kel fazi di prende. Exatamente, gerason ten ki ta susede. Klaru. Kanpion. Então, então fla ma ten ki ta ba poi farda, né? Sim. Ou abo sta fardadu, pelos vistos. Não. Kel-li N sa ta binha antis pa N faze uns kuza, ma N kaba pa N ba tenta faze un partilha di Ok, ka ten prubléma. I di di matu? É. Não, mi N sigi nha xintidu. Então era Sigi nha xintidu. Então N ta N ta faltando. Ka ten problema, da spirienti la, nu ta ba ta. Rapidamente. Es ta ba ta fla-m Es pode ba ta faze os apresentações. Es ta fla-m, es ta fla-m kusas di la kara li manenti. Nha nomi é Misael, ami é la di Saituriba. Saituriba, N ka sabe si nhos obi ta papiadu. Ten Saituriba, Saitu Meiu, Saitu Baxu, nton é un rubera. Anhos, alguns debe ben di kes ladu la, N ka sabe. Dja bo odja? Nton ami é la di Saituriba i mas nos nos prujetu sta lokalizadu, sedi nos prujetu sta lokalizadu na Somada. Mas nu ta trabadja tanbe ku kriansas na zona undi ki nu ta da mininus formason na tudu aria di vida. Nton nu ta da-s formason i nu ta da-s tanbe jogu, monti atividadis ki nu ta fase. Si nhos bai na Facebook nhos ta oia monti atividadis ki nu ta rializa i nhos ta kunpanha tanbe. Basta nhos skrebe djuntu Nhos ta atxa. Gosi nhos ka ten manera di skapa pamodi nhos ten ki ta oia nhos vídiu. I dipôs nu tene kel sinhorita la di pa tras la, ki ta aprizenta se kabésa pa nhos pode obi se vós, sinon nhos ka ta obi. Nha nome é Yara, ami é di Somada. É isso. Eu também djobi câmara e djobi nhos também. Ta spera ma nhos ta interagi bastante ku nos. Faze un kuza dinâmiku si, sabi roia. Então é isso. N ten bu nomi é? Então nha nha ta pega, nha ta ba ta pasa, nha ta papia di nha, ka nha ke, nha kantu tempu nha ten na grupu, kuse ki nha gosta mas des grupu li. Dipôs es ten fla-nu kuzê ki nha ka gosta. Má nha ta poi na bóka si pa nu pode obi dretu. Ok. Ami la di Santiago Santa Cruz. I kantu ki N kumesa batuku mi era mininu pikinoti dentu di oitu anu di idadi. I era mi ki era ultimu fidju na nha mai. Alô? Ei, alguma coisa? Mas é. Abre porta da com filmagem tudo coisa na porta. Isto é o quê, pá? Nu ben, nu, nu ben visita nho, mas só ki nho dura ku abri nu porta pa nho da-nu kafé. Dja nu xinta na porta ta spera. Só ki mi ta ben dura ku fla. Sim, mi é di Santiago Santa Cruz i N ta baba batuku mi mininu pikinoti pamodi la txabeta ta txabetada avontadi i di noti pa manxi é kazamentu é batizadu é mesmu na sosiedadi nu ta fazeba un batuku tudu fin di simana alves en 15 en 15 dia i senpri nha funson é tornu. Dipôs, óra ki ten falta di di algen grandi, dipôs N ta xinta na tereru N ta batuka. N batuka désdi mininu pikinoti, batuku sta na nha alma. Prontu, kantu ki N ben ta kria, N ba nha kaza, Praia senpri N trabadja pa pa nha konta propi. N ten nhas fidju, N ta viaja pa N da-s vida midjór ki N pode. No fin, fika sô kel matxu la na kaza, el éra menór. Nton, N dizisti di di bende pa ilha, N ben kuida del pa el ser un ómi oji ki N dizeja. Nton, di di rapenti ben surji un asosiason. Nton, na kel asosiason, ael éra di di kel asosiason. Kel dia, el fla nha mai, sénpri igual nu ta batukaba na kaza si, óras ki nu sta, dipôs nu ta batuka, purke di di rapasinhu e era un bon tornista, ma dipôs e dja e gosi e ka sabe mas. Kel asosiason ben kontinua dipôs nu ben funda kel grupu, ben funda kel grupu, nu tivi apoiu Di un pisoa ki oji ka sta entri nos, N ta xinti txeu muson pamodi e djudaba nos txeu na kel na kel altura e djuda-nu txeu ki é Romeu di Lourdes. Pois é isso, nu kontinua nos grupu, nu tinha txeu alimentus di grupu, mas oji otu ba tratamentu, otu ba buska ses vida midjor pamodi nos tera é pobri ka ten nada. Mas nu kontinua senpri na mesma. Kel ki nu fika, nu tene pe finkadu pa nu odja si nu ta bai lonji. Ami é un bokadu tímida, N ka gosta di papia txeu. Si N papia ku algen un bes, dos bes, N ta prifiri ka fala ku el más, pa N dexa-l vive avontadi. Mas oji N ta spera. Ma nu ku ta kontinua djuntu, ki ta sipara-nu é Deus ki N ta pensa, pamodi mi nha sta di idadi. Tudu nhas alimentus di grupu N kre-s txeu, N gosta des. Ta spera ma nu ta bai ti fin. Si mesmu asin ki N mori ki N ka sta djuntu ku es, ma N ta spera ma es ta kontinua senpri, ma es ka ta dexa batuku mori. Ami é vokalista prinsipal, N ten nha rapazinhu é vokalista, ten kel sinhora la ki é bentinhu, é mora na Kalbisera, el é vokalista. Dipôs nu ta djunta, el ta ben di si kaza, el ta txan li, nha rapazinhu mora la, el ta ben, nhas alimentus di grupu tudu nu mora djuntu li. N ten nha riprizentanti di grupu ki surji riba d'óra ki foi midjór skolha pa mi. Pamodi dja nu ten 17 anu, ma na kel 17 anu nu atxa oportunidadi di grava, ma nu ka konsigi. Nton dipôs ki entra na kel grupu li, ki nu sta ta konsigi grava primeru videoklipi, N ta atxa ma é un alegria pa mi oji. Na es entrevista porque nunka na kel 17 anu li N ka atxaba entrevista ki N podia falaba kuzê ki N kria falaba. Nton a partir daí N ta spera ki tudu ta bai dretu, ki senpri nu ta dialoga dretu, ki senpri nu ta ama kunpanheru porque oji nos nu ka Kuma ki N ta fla, oji nos é un família, pô nu ka stranhu, undi ki un pô pé tudu ta poi. Nton é isu, N ta pasa palavra pa otu algen. Boa tardi, ami nha nomi é Nhuka, N ta mora na Alto da Glória. Ami batuku sempri foi N kre N gosta. N tene kalku ma N ta kontinua nel si N ka mori pa N sta duenti. Mas suma di mudjer kaba di fla si N mori kin ki fika pa brinka si i pa ba da batuku na nha kasa dentu kaxon. I dipos batuku dja N dura nel. Si N entraba na kel antis, N ta staba na otu grupu. Má N muda di lugar, N atxa kel-li, N entra na el. Mi kel-li, N ten 15 anu na el, kuazi kaminhu di 16, na kel grupu li. Pamodi, pruntu, alvês korpu ka ta da-m, ka ta ben pamodi saúdi. Má N gosta, N krê. N ta kóre di tras i pundi sa ta da. N ka sai ti ki ténpu. Má N ta spera ma Deus ka ta mata-m gosi pa N brinka ku el li na kuzinha. Obrigadu. Nhos fika dretu. Foi linda mô. Bom, boa tarde. Nha nome é Anilton. Ami sima Natalina fla mi é fidju di sugunda. Bon, batuku, batuku na mi sima sima N faze un múzika mi batuku N tene-l dentu di alma. Inda parse ma N ta ospital ta fazedu análise ta atxadu la batuku. O batuku N kre N gosta sima kolega fla. I ami desdi 17 anus atras nu staba nun asosiason, kel asosiason ben kria ben fla pa nu. tenta kria un grupu di batuku na na Latadu, dipôs nu ben kria grupu undi ki nu tinha apoiu di Romeu de Lourdes ki ka sta entri nos oji, nu tinha várius otus pesoas ki ia viaja ki ki staba ki danu kel kel suporti, nton nu kontinua ku grupu ate oji nu sta li finkadu, nu kaba di grava nos primeru videoclip ki ta sai na ta sai en brevi, nu tene otus gravadu pa nu bai faze videoclip, nu ten e nu sta pensa na bai mas pa la, nton musika sta sabi, nton pur isu nu ta spera ki ki publiku ta ben gosta, ta ben ta ben ta ben kre txeu, nton nu ta nu ta sai ku kel otu ves asin susivelmenti. Nton ami N gosta di batuku ka di ka di gosi nau. Nton ami batuku undi ki N bai N ta odja otu otu algen otu batukadeira ta puxa puxa. Kuza ki N kre fla li pa ninhun batukadera ka nu ben puxa puxa ku kultura. Pamodi kultura é pa brinka ka ka ten disputa. Nton undi ki nu fla si La N ta brinka más, nu ta atxa kel otu ki ta brinka más. Nton, mondon ka ten, nton nu nu brinka kultura sen puxa puxa, sen i atxa ma nos é más ki kel otu, kel otu é más ki kel otu. Nton anos nu sta li nu ta nu ta puxa pa kultura. Nton é kila ki N kria da mandaba es mensaji pa tudu grupus batukaderas. Anos, ma sta fla nu sta li finkadu. Pa nu brinka kultura inda si morri o morti ka sta na idadi si morri pa bazan batuku pamodi ami dja morri pa da batuku ka meste txora txeu pamodi pamodi ami di sabi é kila nton é kila ki N kria fla nton ta pasa mikrofoni pa kolega. Boa tardi. Ami u ki N ten di fla, ami N go mi nha nomi é Dulce, es ta fla-m Du. Ami N mora Latada Riba. Ami N gosta di kurtura, N gosta di batuku. Ami nha familia otu ten ki ta kanta, ten ki ta batuka. Ami kuandu ki N gosta di batuku? Nkontra ku dona Sugunda, era na Txada Riba ki nu ta la i simentera. N fla-l ma N gosta, el fla-m si N gosta N ben i tenta oia si N ta sigi. Nton N ben, N ama, N ta atxa ki N ta kontinuamenti sima N sa ta bai li. Ki tudu kenha ki sa ta gosta di un kuza pa e tenta. Pumó pa e konsigi u ki ki e gosta. Pa nu ruspeta nos kolega, pa nu ruspeta propriamenti kenha ki é responsável, pa nu ama nos kunpanheru undi nu bai, pa nu ser onestu, sibilizadu, ruspetadu. Ki toki, kau ki nu sta ningen ka ta pontanu dedu ta fla no, kel la é uns grupu sibilizadu. Nton, purtantu, é isu. Obrigadu. Bo tardi, ami nha nomi é Tila, ami N ta mora li mé na Latada. Nton, ami N ta sta na kel grupu li di anus, dipôs N ben dizisti. A tempus li N kontra ku Sugunda, Sugunda fla-m, Tila, bo nton bu ka sa torna ba entra na nos grupu? N fla, E, na, Sugunda. El fla si, Tila, bu ka sa ta bai, bu ten serteza? N fla si, N ta ba pensa. Dipôs, nu torna kontra, N fla si, Sugunda, N ta ba, N sa ta bai batuku. El fla, N ka ta kridita su ta bai. N fla, N ta bai sin. Pamodi kuzê ki pô-m ben? Pamodi ami N gosta di batuku, sénpri désdi mininu. Nton, Na fora, N ta lenbra ta tinha kazamentu, oji é dia ki N ba kazamentu, N dadu oion di dropis pa N pega, tantu gosta ki N gosta di batuku, staba batuku, N poi oion di dropis di genti riba paredi pa N salta, N panhadu oion di dropis koredu, kore N kore pa undi ki bai, N fla Ave Maria, nen N ka liga, di ondi dropis, mi fla si, tira bo undi oion di dropis, pa mi N ka sibi oion di dropis, omi si ten oi batuku, ba djobi oion di dropis pa la, mi N tinha oitu anu. Pamodi kuzê? N gosta di el, N ten el na alma, na sangi. É pur isu ki N torna volta pa grupu. N sta kontenti, N sta filís. Obrigada pa nos vokalista Sugunda. N ten txeu ruspetu pa el. N ta ten el na lugar ki N ten nha mai, pamodi infilismenti N ka ten nha mai dja e móre. Mas di oji pa dianti dja N tene sugunda na lugar di nha mai pamodi el pô-m entra na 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 kuza ki N gosta, ki sénpri N gosta, N tene el na sangi désdi mininu. Obrigada pa nos tudu ki sta na grupu, é nos tudu ki sta na grupu, N gosta di nos tudu pamodi nos gósi nos é un família. Nton, obrigada, N ka ten palavra más. Oi, boa tarde. Nha nome é Edna. Ami nos batuku, ami N sta na batuku pamodi mi N gosta, no gosta di batuku. Sugunda ku mi danu batuku, nu ben batuku, ami N gosta, ma mi ta ku txipó tambi N gosta del tambi. Mas oxi bo N ka sta xinti da purki N dira na kuluna, ka ta da. Mi batuku desdi pikinoti. N ten un dona ki ta ki txomaba Rosalina, gosi dja móre. Nu ta sai pa nu ba trapadja, ta poi nu ba trapadja, nu ta bai ti Sirua ki nu ta torna ben sen nada. E ta ponu pa nu, e ta batuka pa nu da ku tornu, mi ta kaba mi ta ba danu paia, no fin e ta fla, oxi po ki nhos ta dadu, nhos ta tudu pa nho kanpa li. Mi ku Emília ku noza Desdi pikinoti mãe di noza ki nxinanu batuku ami N gosta N sabe el ki bon ker dizer mi N ka sabe ne mas el ki nxinanu el é di saltu el mora juntu di nhos la mi axu Rosalina si irmon txoma Livi Livi ya móre go El ta mora na São Miguel, el kaza na São Miguel. Ya. Es é dos irmon. Ya é por isu nu sta li na sugunda, sugunda ta nxina-nu, nu ta ba ta bai manenti. Deus ta da-nu forsa ku koraji. Obrigadu. Boa tardi, nha nomi é Joana. Mi mora la Órgão, gosi N sta li Latada moradu. Ami N gosta di batuku desdi pikinoti. Ami N ta da tudu ki gosi N sta li Latada moradu i anu entra na batuku, Deus ta djuda-nu, ta da-nu forsa ku koraji ki nu ta ba pa frenti. Obrigadu. Ai, boa tarde. Boa tarde. Bom, nha nome é Yara, N ta mora na São Pedro e N ten 22 anu. Bom, nha gostu pa batuku surji si, nha família gosta di faze uns konvíviu Mesmu ki ka sta nada, ma senpri tinha ki ten kel kotxipó. Nu ta bai daba kotxipó, di repenti lus ta bai. Lus ta bai, di la tudu mundu ta fika na redor di meza, tudu mundu ta batuka, N ta fika xintadu la, pa mi un koxi asi, mas na nha kama. Un bokadinhu es ta kumesa fla, labanta Yara, da, da. Na fla, na, N ka sta doidu, N sta ki. Labanta bu fulha stress. N ta fika, N ta fulha stress ker dizer, ku kadera. Fika ta, ta fika N ta mexe, dixi txon, subi, di la ki mi fika N ta gosta di batuku. Dipos nu fika nu ta fazel senpri na familia. Tipu, batuku fika kuza ki N ta alivia nha stress. Si N sta stresada, kabisbaxu o dizanimada, Poi nha batuku dentu kaza ô kotxi pó pila dja N ta fika Sa intende? Dipôs N ben konxe batuku di latadu dispôs nu ben konvidadu pa nu entra mi nha mai nu entra i é kel-li gósi N sta na batuku dja ten dos anu i tal axu dos anu i tal i é isu obrigadu. Boa tardi tudu algen. Nha nomi é Bentinha, N mora la Kalbisera. Bentinha, sin. Desdi pikinoti N kre nel. N nkontra ku un mudjer duru sima mi ki txeu sugunda, el ku ta dilatadu, nu djunta na kunpanheru. Sta ma el ten 15 anu o 20 anu. Ma N ka ten ideia na larga-l. Só se morte ki ta supara-nu. Otu ora kabesa ta sta xeiu, mas Deus ta pô-nu pas pamodi N ka sta mutu 100 pur sentu. Muitu obrigadu, N ka ten nada fla. Não, vou tapar o rosto. Suri sem tapar rosto. Que sorriso bonito. A minha nome é Jessie, moro na Cabeceira. Sima es ta fla, mi N gosta di batuku tamén tene na alma. I dja N ten un anu i tal na grupu. Un bes N ka sabia daba tornu, mas N fika ta entra. Grasas a nha avó Bentinha, N prende da tornu ku Maria Sugunda, Natalina. N prende na da txabeta, N fika ta da tornu, N ta dixi. Óki na subi N ta da bunitu, es ta fika ta fla ma ma N ta da bunitu, ma mi é prinseza. Ma mi é prinseza, ma N ta da bunitu. Nton, é isu, N ka ten nada fla. Boa tarde, minha nome é Keiline. Boa tarde, minha nome é Keiline. N ta mora li na Latada mi. Ami é N prende da txabeta na Santiagu, N prende da tornu, sin, mas grasas a Juana, grasas a Maria Sugunda, grasas a Natalina ki nxina-m da ku tornu. N prende, es da-m kel oportunidadi pa N txiga na batuku, pa N prende eransa di nos téra. Sima Sugunda ta fla, el é móre má eransa di nos téra ka móre. Nu ta kontinua ku el, nu ta luta pa nu vive ku el. Obrigadu. Boa tarde, minha nome é Leidine. Ami também ta fla ma mi gosta di batuku. E graças a nha avó Ermelinda, el ta staba também na grupo, el ki inxina-m da batuku djuntu ku es. E também graça a Maria Segunda, N ta agradese txeu pa es dexa-m ten kel oportunidadi di entra na batuku. Nos konvidadu li tanbe acho ki é konxe grupu, nton e ta fala un bokadinhu di se speriensia di grupu ki e konxe antis. Ok, obrigadu, obrigadu pa tudu nhos ki sta li. Oji N tive un konviti pa nhos riba d'óra pa N obi un ntrivista ku nhos, ma N ta agradise ki N ta spera ki tudu nhos sforsu ta fika senpri pur sima, non pur baxu. Kel ki gosta di batuku, di kanta, kel ki gosta di dansa, kel ki gosta di txabeta, pa tudu pa forsa mas, ki tudu ta ba pur sima, purki senpri ora ki nu sta fora ki nu oia nos nos tera senpri pur sima ku kultura nu ta fika tanbe sabi, nu ta fika bunitu i nu ta garanti propi. Kuandu nu txiga na nos kolega nu ta fla si kila é grupu di nos tera, odja la. Ta batuka, ta txabeta, ta brinka. Nton, pur akazu, N ta spera ki nhos tudu kada bes más nhos ta forsa más pa nhos bai kada bes más pur sima inda, ki ta fika senpri bunitu, ok? Obrigadu pa nhos tudu. Ate li, N ta spera na tudu nhos. Ok. Acho que não espanhol nome mais, né? Bon, ami nha experiência ku batuku ta dexa un bokadinhu emosionada. N sa pena txon pamodi na batuku pena txon N ta xinti más sabi. Alvês N ta dja N kustuma ba di seven, N staba di saltu altu, nha bistidu ti pé, mas mi óki N obi batuku N ka ta konsigi fika paradu. N ka ta konsigi, N ta tenta má N ka ta konsigi. I batuku N prende-l ku nha mai. I si N fla nhos, el ta dexa-m un bokadinhu emosionadu pamodi nha mai oji ka ten pé. N ta lenbra di nos pikinoti, el ta poba batuku na kaza, nu ta daba, nu ta dansaba tuku funaná, tudu. Nha Mita Prera, nha Násia Gomi. Tudu, inton di denti duru, tudu kes bati i batuku antigamenti, nha mai tinha un rádiu, e ta e ta kunpraba senpri kaseti di batuku i funaná e ta poba na kaza. Nu ta badjaba, nu ta brinkaba, pa más kansadu e staba, e ta poba e ta poba nos batuku, nos nos funaná pa nu badja. Nton, oji e ta dexa-m un bokadinhu emosionada pamodi nha mai oji en dia sta sen pé i óki obi batuku e ta fika na karinhu, e ta da ku tonu. Inkluzivi kantu N kaza nhas koléga staba la, nu pul sakedu nu pul ta da tornu pamodi e tinha gana da e ka ta pudia. N fal e susti na mi nu fika ta ta da tornu. Ami batuku pa mi é nha vida, é é nha alma, e sta dentu nha alma. Ami N ta sta xatiadu, N ta pui batuku, kotxipon N gosta tanbe sen manha, mas batuku é más sabi na mi, é kuza ki N ta obi, N ta vibra, mésmu si N sta, pa más xatiadu N sta, pa más prubléma N tene, seja u ki for, N ta obi batuku i N ta kumesa dansa i tudu ta midjora. I nha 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 kontatu ku es grupu li foi através di Joana, pamodi N sa batizaba nha filha, kel ki sta xintadu la sin, i nton N kria puba un grupu di batuku. So ki tinha un grupu N txoma-s, axu ki es ka leva-m a sériu, pa normalmenti batizadu alvês ka ta pudu, ne? Nton N sa ta dizabafaba ku el ma N meste pui batuku na batizaba nha filha, ma ma N ka konxe ningen. El fla, no, ma es meste ten un grupu. N vai, N fla, nton N kre entra na grupu, pa mi N gosta. E ben fala ku sinhora Maria Segunda, dipôs i Maria Segunda fla-m pa N ben, N ben fala ku el, e fla-m ma si N gosta, ma ka ten prubléma, N ta entra. N fla ma N sta meste poi batuku na kaza, e fla, no, ma si N ta faze parti, mi e ka ta kobra-m, nton mi es ta bai di grasa. Nton, foi midjór fésta di nha vida kel dia, pamodi nu poi batuku kuazi ti manxe, nu ende ta poi, nu tinha ki labanta kel otu dia, éra fésta di zóna, tudu algen tinha se konpromisu. Nton, ami na kel primeru batuku, N kumesa odja ma kel grupu li ten potensial. Grupu li ten potensial fora di sériu. Só ki talvês, alvês ta nisisita di korajen, di union, prinsipalmenti union, na grupu ten ki ten union, ten ki ten respetu, pamodi respetu é xavi ki ta abri tudu porta. Si bu ka ten, bu ta bai kel un bes, porta ka ta abri mas. Nton ruspetu ten ki ten. Union tanbe é inpurtanti pamodi gosi li si kamarada li falha N ta ben na mumentu N ta kubri-l, N ta kubri kel falha, má dipôs nu ta konversa, nu ta organiza, nu ta torna xinta, nu ta rizolve. Nton la ki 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 ta ki ta faze parti di kel union. N fla sugunda ma N krê labanta es grupu li pamodi ma N ta odja ma el ten txeu putensial. N ten txeu ideia ma es ten putensial. Sugunda ta kanta rei di sabi. Es tudu ki ta kanta na kel grupu li es ta kanta rei di sabi. I letras di múzika já já bu ta ben odja bu ta ben ma N ten razon. Letras di múzika tanbê sô kuzas ki ta fala di nos kotidianu, di nos dia-dia. nos realidadi i tudu más. Nton e kaba pa da-m kel oportunidadi, e fla-m, a partir di kel mumentu N ta N ta jiri grupu, mas ami N ka gosta N ka gosta manda, sima N fla kel óra ami N gosta di ser líder, undi pa nos tudu nu disidi. Agora, sénpri nu sabe ma ten kel disizon ki ten ki txiga final. Nton nos nu ten ki djobe kel midjór disizon pa tudu algen bai di akordu. I si un ô dôs ka bai, ki maioria dja bai, nu ta tenta djobe si realmenti kel maioria sta sértu, ô seja, nu ta ben entra un konsénsu. Nton, N ba ta bai, N ben konsigi, N ben odja un kandidatura ki Elton Djin, ka sai si bu konxe Elton Djin Produson di Somada, el ben faze un konkursu di batuku. N da nha sangi, nu da nos sangi. Ami N fika N ta na otokaru N ta fasi i sinhor odja nu sta na un kursu da nu gosta na taxi undi ki ti na interu ma vizita N ka vizita staba uns roda di genti si staba un algen la ki N konxi ma N fla no ami N sa partisipa na un konkursu N ten ki ganha kel kel konkursu la N fla si da un votu N fla bu konxi kes algen la el fla sin N fla si nton djuda-m li N fla sinhora i kel ora dja N faze amizadi kel ora dja N ganha más di 15 votu ki staba la Nton undi ki N bai N djobe votu tantu nos tudu ki sta li tanbe. E ten un filha ki sta sta é ajenti di pulísia, e ta sta na Sal nes momentu. E ta staba na grupu mas sima e bai Sal dja e ka ta pode. Aí el tanbe faze se parti la, ou seja, tudu algen faze se parti. Nton nu ben konsigi grava nos videoclipe, aliás nu ben grava nos múzika primeru, nu grava nos múzika ku KP Produções, aha, la di Paiol, Kokeru Paiol. Nu grava múzika la, dipôs nu ben grava múzika ku Elton, nu sa ta spera pamodi tanbe el ta tene monti kuza di di faze, ya. Nton, el flaba nos fin di junhu i julhu, nton nu ten spetativa ma na julhu nu ta lansa, pô nu sta tudu ansiozu, ansiedadi kalma, ka sta dexa-nu durmi kuazi. Ya, nu tene, nu tene gana di lansa kel múzika, pô nu tene otu gravadu, nu tene otu gravadu, nu sta ta spera ke senhora Bentinha ki ta kanta, nu sta ta spera kel-li sai, ke segunda ki ta kanta, pa kel-li sai, pa nu, pa nu ben lansa kel otu ki sta gravadu. Sin, inda nu ka grava videoclip, pa nu sta spera ora ki kel-li sai primeru. Sinon si nu ben grava nu ta fika ku ansiedadi nu ta lansa tudu un tras di kunpanheru. Ya nu kre. Sin, N ta kre pa kel kel primeru sai, pa nu odja aseitason di públiku. Tanbe si nu sta, si sta algun kuza ki meste koriji dentu di umildadi tudu kela, nu ta aseita tudu krítika pamodi ningen é ka más bon ki ningen. Anos nu sta li pa nu prende tudu dia, nu ta ta prende, nu ta ta odja u ki é bon nu ten ki kópia, si é puzitivu, si é bon nu ten ki sigi kel kaminhu. Nton, N ta spera ma ta ben ten aseitason di públiku i N ta spera ma públiku ta ben da-nu kel kunfiansa pa es sigi nos pájina pamodi la sta alguns trabadjus bunitus tanbe. Inda i simana ki pasa nu stivi na Boka Larga undi ki nu bai partisipa di aniversáriu di grupu Flor di Speransa. Nu foi muito bem recebida. Yeah. Dja nu bai Santiago, Santa Cruz, nu partisipa na i festival la ku César Sanches anu pasadu. Nau la nu ka acho ki es ka konxenu asin nton nu ka konsigi bai. Ma N ta spera ma oportunidadi ka ta fai pamodi mi N ta kore atras. E ta txoman sui ma e pidinti pamodi mi N ta pidi. Pidi karanga ta dan vergonha. Basta trabadja. Nton foi atraves di djobe oportunidadi ki oji nu sta li i N ta agradese imensamenti pa bu epa palavra ta arma falta gosi li. Pa bu disponibilidadi imediata, sen pidi nada en troka, di logu aseita-nu i aseita nha pididu komu riprizentanti i oji nu sta li. Nton é un alegria inormi, sigunda ia fla, é un alegria inormi pa nos tudu ki sta li, pamodi nos tudu li kuze ki nu kre, kuze ki é más inpurtanti pa nos é brinka batuku. Nu ta bai di grasa, nu, nu, si pa paga tanbe nu ta bai, klaru, nu gosta di dinheru, si danu dinheru tanbe nu ta kontenti, mas nu, nu ta faze por tudu pa, pa kultura. Pode ten algen ki ki gosta, e ka ten posibilidadi di paga kel montanti, pamodi nos tanbe nu ten ki disloka, ten karu, nu ta pusta na fardamentu i tudu algen li ka ta trabadja. I nos maior prubléma é pamodi tudu algen ka ta trabadja i ten kuzas ki ki é prioridadi. Nton, si nu atxa un kau di bai atua ki ta pagadu, nu ta bai. Mas tanbe si si ka ten, tanbe ten un pagamentu di otu forma. Dja nu bai lugar ki nu konxedu, nu kontratadu, nu bai ki nu ba pagadu. Nton, N ta kridita ma nu ta ben ten bon. Nu ta nota ma nho nhos ka ta trabadja so pa fama. Nau. Nen ka so pa dinheru. Nton é kel é kel disponibilidadi ki nhos tene di fase kuzas kel-la ki é louvável. Pamodi lógu ki bu manda-nu mensajen, pa normalmenti anos nu ka ta seta algen pa fla-nu ben grava-nu. Sa intende? Normalmenti nu ka ta seta. Pamodi óras ki algen fla-nu ben grava-nu, primeru nu ta ba analiza, nu ta fla kel pesoa la el é kuzê ki el krê. El krê parse, el krê fama, el krê bende se pexi, el krê uza-nu, bu sa intende? Nton, anos ten kantu algen ki ta txiga na nos ta fla-nu, ben grava-nu si. Nton, nu ta analiza dretu. É sima kantu ki bu txiga, N analiza primeru. N faze kiston, N pergunta. N fla, nau, kuzê, kal ki é ses interesi, kuzê ki es krê. Dipôs, N ben ta pensa, N fla, pamodi sénpri nos nu kria fazeba podcast asi. Ka so ku un algen. Ô nos planu, sima nhos nhos atoia, nu tene, nu ata ba ta subi na materiais, nu ta ba ta adikiri materiais midjor, di akordu ku tenpu, ku ku katxotxu tanbe. Nton nu ta ba ta adikiri material midjor, mas sobritudu pa kuzê? Pa promosiona kultura. Sertu. Nton kantu ki N odja batukaderas di São Pedro Latada, dipôs di forma ki bu pidi i un podcast ku nos, pamodi di serteza bu odja-nu ku Mima Prera ô ku Alice, ka sabe kal des ki bu odja. Nau, N ta sigi bu pájina, N ta odja manenti. Nton debe ser pur isu. Nton bu pidi kela, N fla, já é un oportunidadi pa nu abri kanpu tanbe di nos podcast. Pamodi sénpri nu ata pensaba fazeba podcast sénpri ku grupus di batuku, grupus di dansa, grupus di tiatu, pa nu faze un gravason undi ki pesoas ta ba atua na tiatu. Nton kel-la sénpri foi nos planu. Nton kantu bu konvida-nu, kantu nhos konvida-nu, nu fla, N fala ku Yara, N fla, nau, kel-li é un oportunidadi, nu ta bai sin. Kel-la praia, nu ta bai, nu ta poi gazon, nu ta bai, nu ka ten prubléma. Ka ten prubléma. Nton kel-la é sénpri un gostu pa nos. I ami kultura é só nhos odja pa mi. Bom, kultura é algu ki mi N ta vive, ki N ta alimenta del. I mi tudu dia na formason ku mininus é kultura ki N sa ta pasa-s. É kultura, valoris i grupu di batuku tanbe é kila ki debe ser, debe ser un transmisor di valoris. Anhos dentu di batuku nhos ten ki ta transmiti valoris di nos kultura pa jerason ki ta ben. Pamodi si nu ben moderniza txeu nu sa ta perde monti kusa. Tantu ki nos kriansas nu ta N ten stadu ta fala ku es. Pur isu ki es tudu es mensiona nha nomi pa mi, mi ka infastenta. Ami fasenta pa mi N gosta kuza i na linha. Mi N gosta pa nu fazi kuza retu pa fika dretu, bu intende? Nu sa brinka kultura, kultura ten un nomi. N ka pudi gosi li ben brinka kultura di batuku pa mi N pui un saia li si sin o pa N ben bisti un saia ki si labanta ta fika ta parsi. I nha antipasadus é ki éra si. Exato. Nton, ten ki ten un lensu na kabésa, pur isu ki N fla ma pena txeu N ta xinti más, N ta xinti más sábi. Más konektadu. Prinsipalmenti, ya, más konektadu, prinsipalmenti óra ki N ta da tornu. Nton, kes kriansa li, N ta txoma-s txeu atenson óra di da tornu. Es ten kuidadu pamodi sta un forma di da tornu ki é ka ben tornu. É ka ben tornu. Sin. Nton, sénpri N ta tenta pasa-s kel ki mi N prende. Pamodi mi i sima N fla-u, nha mai inxina-m i mi N ta staba na grupu di batuku kantu mi éra kriansa la Eugênio Lima, mas kel sinhora i kaba pa ben duense i oji en dia infilismenti dja móre, i txoma Mininha, mas nha mai kaba pa sai pamodi intempéries da vida. Mas di batuku sénpri N gosta di brinka batuku di kel fórma di antigamenti. Sim, di fórma ki el é. Tantu na vistuáriu kuantu na fórma di da. É é kel ki N ta tenta preza. Non ki, né, ku avansar du ténpu nu ta muda algumas koizas tanbe, pamodi alvês é nisisáriu muda algumas koizas, mas nu ka pode pô-l perde kel se sintidu, kel se isénsia. Nu ten ki bai kel ki é isénsia i si tiver ki faze algun mudelason, nu ta faze. Mas N ta txoma-s atenson manenti, bu sta da tornu, kuidadu pamodi bu ten ki faze si asi. Alvês es ta, N ta fla, torna ripiti, ta ripiti te izauston. Nau, i é kela ki nu meste. Moderniza é ka siginifika perde se isénsia. Pamodi txeu pesoas ta panha kuzas ta mustura, ta odja minis ta da ku tornu di xortinhu, ta fika ta fika ta rabola frenti di kamera ta fla, nau sta bunitu. É ka sta bunitu. É ka sta bunitu pamodi kuse? Dja batuku dja perde si isensia pamodi batuku, tradison, abo bu ta ba da ku tornu, bu ten ki ta bisti apropriadu pa tornu. Ba ta bira mar, bisti apropriadu pa ba bira mar. Ba ta igreja, bisti apropriadu pa ba igreja. Abo bu ben fla ma bu ten bisti nu priti ku inda ku tornu, ka ten sentidu. Sa intende? Nton é kela, mas gosi go N ta kre obi uns dos pesa, baka ya kosa Ok. Asi é? Nton, nu ta organiza li. Nhos organiza. ku ta modi nhon ta panha nta da txabeta. Ministru di kultura mi ku no melodia ta labanta kultura. Nase komi me kutulele nyanda panyanda le kutuno Tony de tirolo e kuta modi nyonta panyanda le chabeta. Ministro di cultura me kono melodia ta levanta cultura. Ministro di cultura me kono melodia ta levanta cultura. Ministro di cultura me cunha melodia ta levanta cultura. Ministro di cultura me kono melodia ta levanta cultura. Ta levanta cultura, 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 ta levanta cultura. Ministro di cultura me kono melodia ta levanta cultura. Ministro di cultura, me kono melodia, ta levanta cultura. Ministro di cultura me kono melodia ta levanta cultura. Ministro di cultura, me kono melodia, ta levanta cultura. Ta levanta cultura, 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 ta levanta cultura. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Chica na aeroporto, mas é outro tá xinta. Omar cabeça dele, o piranha conselho, minha cantora, minha Maria. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Chega no aeroporto, mas é outro pra xintar. Mari cabeça nele, pode piranha conselho, minha cantora, minha tamanha. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Chica na aeroporto, mas é outro tá xinta. Omar cabeça dele, o piranha conselho, minha cantora, minha Maria. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Levanta a cabeça, mãe, avião riba lá. Chega no aeroporto, mas é outro pra xintar. Mari cabeça nele, pode piranha conselho, minha cantora, minha tamanha. Filha não se levanta e vaca te calor. Filha não se levanta e vaca te calor. Também na teve um pouco cultura riba lá. Mas que xanha mãe, a mãe flambanga foi iga. Se não viste na senhora, vai com tele vente fresco. Ilhão nasceu, levante boca, pecador. Ilhão nasceu, levante boca, pecador. Fica pena querer uma cultura riba lá. Mas que xanha mãe, minha mãe pra matar família. Se não você nasceu, levante vente fresco. Filha não se levanta e vaca te calor. Filha não se levanta e vaca te calor. Também na teve um pouco cultura riba lá. Mas que xanha mãe, a mãe flambanga foi iga. Se não viste na senhora, vai com tele vente fresco. Ilhão nasceu, levante boca, pecador. Ilhão nasceu, levante boca, pecador. Fica pena querer uma cultura riba lá. Mas que xanha mãe, minha mãe pra matar família. Se não você nasceu, levante vente fresco. Yamma ke sanya mai flambanga foi iga. Não viste na senhora, vai com tele vente fresco. Mas que xanha mãe, minha mãe pra matar família. Se não você nasceu, levante vente fresco. Yamma ke sanya mai, yamma flambanga foi iga. Se não viste na senhora, vai com tele vente fresco. Mas que xanha mãe, minha mãe pra matar família. Se não você nasceu, levante vente fresco. Vai com tele, vai com tele, vai com tele. Nha mai dexa nha mai, nha mai fla-m pa N ka fadiga Nu sta na séu, nu ba ku telu ben fresku Nha mai dexa nha mai, nha mai fla-m pa N ka fadiga Nu sta na séu, nu ba ku telu ben fresku Ba ku telu, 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 Forsa! Ba ku telu. Viva viva Roma Azul! Viva viva Roinha Salimar! Pamodi ten kusa ki sta alguns algen li ki meste fla. Sta? Sta li, sta li alguns algen ki meste fla algun kusa. Ma pergunta ki N ten fase go, é pa kenha ki é más pikinoti go? Ka ta fase nada. Ali go, bu ta fla más grandi go. Kenha ki é más pikinoti? É bo? Nton sta bon. Nton, ben fla-nu kal ki é real motivu ki teneu na kes grupu li inda. Pamodi ki bu ka dizisti di li? Se é vovó ô se é otu kusa? Ali. Fla tudu algen. Amizadi tudu algen. Pa N ka dizisti di kel grupu li é pamodi. Agora vamos fla? Não, kel é bo ki ten ki fla. N ten txeu ansiedadi pamodi dés ki un nha tia ki éra mudjer di nha tiu, ki é Txutxu, i el gosta txeu di kanta, sima mi N gosta ma N ka pode pamodi N ta atrapadja. I se mudjer sa ta viajaba, nton la N fika ta prende ta da tudu, N ta da un li, un li, asi, asi, N ka sabia laba. Dipôs ki N fika ta ben, dja nu bai monti, monti kau i N fika ta prende da tornu más midjór. Di un dia pa kel otu N fika ta da más. Más midjór. I N ka dizisti é pamodi tanbê N gosta di tornu, ami é apaxonadu pa tornu. I N gosta i. Ah, dja nu tene resposta. Bo foi, Ana. Dja sta. Bo foi ali que foi. Eu estou aprovado na prova. Tá, um dia nem usa pampate. Ami, ami, sima pampa na televisão ten ansiedade. Pamodi un bes nu bai la, la pa undi? Sem palácio governo. Ami N pensa ma N ta parse N ka parse. Ma ora ki N parse na da turnu sin ta grita entru kasa ki parse tudu algen ta sai na rua. Pamodi ami é ansioza, ora ki N fladu un kusa é pa txiga pa N dadu. Má se N fladu pa N spera, N ta ten pasiénsia. Obrigadu, N sa ta pasa mikrofoni. Agora mi N kre kel sinhora ki é más ansian li, kel más grandi di idadi, ne? Pa ben konta-nu, antis di entraba na batuku, desdi se juventudi, pa e konta-nu un bokadinhu modi ki e ta lenbra di vivensas di batuku, sobritudu na festas di kazamentu, kes tenpu la. É nha propi? Izatamenti. Parse ma é nha ki é más ansian li, nau? Izatamenti. Nton nha ki ta konta-nu kes stória di kel tenpu pa nha lenbra-nu, pamodi ami alvês N ka ta lenbra. Nau, pamodi N ka sabe propi. Bon, boa tardi tudu algen. Dja bu fla-m pa N papia, N ta bai. Un des propi batuku era na plastu. Nu ka tinha saia. E sapatu ya kore bak, ta kosidu, ben kosidu, nu ta kontenti pabia nu ka sapatu. Te ben labanta gaita ma feru ka tinha, era inxada. Nu ta toka inxada na ku faka na kunpanheru o nu ta xinti sol dja sai. Ma vinhu ka tinha, strela ka tinha, tinha so grogu, nu ta bebe so grogu. Ma grogu baleba go? Bali baleba, kaba tinha ruspetu. Era grogu di pneu? Nau, era grogu di pneu go. Di pneu? Aian, komi moraba na rua, N ta sapa pe di kalipi. Taba kunpradu, ten un omi ki txoma Xilu, ki ta kunpradu no lenha pa no pode pasa fomi. Sima mi N sufri txeu na vida propi. Ma muitu obrigadu Nhor Deus. Gosi go N kre kai pa N labuta go sima tibaron azul. Pamo dje ka prende mar ki sta me ka ta ba fundu mar mas. Ka ta bai? Então muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Ok, gratidon. E Kuriosidadi, Modi ki nhos ten sidu, ou seja, modi ki nhos ta xinti nhos integrason li na Praia en si, kapital en si, nhos akolhimentu, nhos aseitason enkuantu grupu? Kel-li N ta pidi algun algen liga ô pa voluntaria pa responde. É kenha? Algen kre fala? Bon, e. Bu kre fala? Bu pode fala, próximo ano ta debe terminado dja. E bu sa ta fla tipo oki nu baba tuba, ka si? E nhos integrason, aceitason ki nhos ta txomadu pa atividadis, nhos ta nhos ta xinti integradu, nhos ta xinti asin un bokadinhu Nau. diskartadu? Nu ka ta xinti diskartadu pamodi munti algen inda ka I pamodi e ultimus ultimus tempu li ki nu ben ranja mas farda, ki nu ben organiza mesmu. Tudu kel organizason pamodi tanbe o ku ta ba kau bu ten ki ba kau ben reprezentadu i oji en dia marketing e e di kel mas esensial. Marketing oji en dia e di kel mas esensial. Bu pudi sabi bistidu asi mais o menus o bu pudi ka mutu ten kondisons, bu pudi ka mutu parsi ma gosi di sima dja ben filmadu, dja nu kanta. Gosi di bu ta pul na bu pájina. Nton, gosi di munti algen ta ba odja-l. I la munti algen ta pasa ten konhisimentu. Nton, foi atraves disu ki oji en dia nu tene, pamodi ki nu tene más txeu sigidoris na nos pájina. Foi divulgason. N ta atxa ma é divulgason, pamodi é óki es konxe-nu pa es txoma-nu. Si es ka konxe-nu, es ka sabe si nu izisti, es ka ta pode txoma-nu. Mas aseitason na sosiedadi é super cool, pamodi tudu dia Tudu dia, si for mesmu ta mostra mensajen, nu ten algen ki ta mandanu mensajen, inda nen nu ka lansa, ta mandanu mensajen ta fla ma gosta di nos múzika ki ki dja nu poi na nos pájina, ta fla ma nu ma nu ten un fardamentu bunitu, ou seja, ta elojianu i tanbe tivi kes ki faze krítika konstrutiva, sima N fla no, nu ten ki ta seita krítika, desdi ki bu ten umildadi di sabe ma ku ta kritika. Tive un episódio ki N ka sabe di nha nomi pamodi acho ki ka ten nisisidadi. Tive un, un rapazinho, né? Tive un rapazinho, uh, por, por infelicidade, e entende mariado um comentário. Então, é bem com várias críticas de má forma. E mesmo usa minha maturidade e sabedoria N kaba pa fala ku el dentu ruspetu i e kaba pa ben odja ma di fatu mi aji mal. E pidi diskulpa i oji en dia e ta sigi nos pajina, e ta da gostu i kuza ki N fla-l. Ma si ten algun kritika pa e faze, pa e faze dentu ruspetu. Pamodi nos tudu nu ta era, ningen e ka perfeitu. Aves mi N pode gosi li sa ta da tonu, N atxa mo ki N sa da bunitu, ma na verdadi sa falha algun kuza. I bo bu ten ta fla, Natali, no odja bu sa da tonu fixi ma I bu alma, bu meste fitxa pe un kuzinha, bu meste abri un kuzinha, bu meste i sai di lugar. Tipu si, kes kritika konstrutiva. Nton, N ta atxa ma nu sta ser ben aseiti i dja parse uns txeu lugar pa nu bai. Senpri algen ta da-nu feedback, ta faze-nu konviti, dja nu bai kazamentu, dja nu bai batizadu. Nu ten stadu ta sai manenti. E aproveitando, dja nhos sai pa ilhas algun bes? Nau, ilha inda nau. Ok. Mas nu tene propósitu talvês pa anu pa nu sai pa pa Gosi, fora, gosi N ta Cabo bota, N Verde. ta bota bola la pa meiu, pa la, pa kes gentis pa la. Ai nha propi ki di ókulu, modi ki nha lenbra nomi nha? Tina. Tila. Tila. Tila, kal ki é maior dizafiu ki bu ta xinti pa bu kontinua nes grupu li? Maior dizafiu ki N ta xinti pa N kontinua nes grupu li pamodi ami N gosta di batuku, N kre batuku, pur isu ki kel-la ki é dizafiu ki N ta xinti na kel grupu li. Difikuldadi? Bu ta sta li pamodi bu ten ki sta. Bu gosta, bu ta sta li, mas kal ki é difikuldadi ô muita gente ki alvês ta arma puxau si ta fla ku bai ensaiu, ku aba tu. Na, mi kela N ka xinti. Bu ka xinti? Na, N ka xinti pamodi primeru algen ki ta txiga li pa ben ensaia é mi. Na, mi kela N ka xinti pamodi N kre, N gosta, N ten el na sangi. Primeru algen ki ta txiga li pa ben ensaia é mi. Alvês N ta ben nen otu grupu, nen otu elementu di grupu ka ta ben. N ta pasa ora, N ta labanta, N ta bai. Ami kela N ka xinti. Na, ami N ten maridu. Na, ti oxi na mundu e ka ta fla-m pamodi N ka ta obi-l el. Nau, N ka ta obi-l el. Kela ami é kuza ki N ten el na sangi. N tanbe e ka ta fla-m. Pur akazu N ta fla Deus obrigadu pamodi maridu go Deus da-m. Ami di meu ka ta fla-m. Pamodi e sema N ka ta obi-l el, nton purtantu e ka ta fla-m. Nau, kela ka ta fla-m. Kela N ka sai, ma mi kela pur akazu dja N ka ten difikuldadi. Natalina, bu ten fladu pamodi ki kel omi ta kre el fika ui. É ki di kel-li un un pergunta difísil, ah? Não. É difísil pamodi i nha maridu é un pesoa txeu konservadu. Nton e ka ta mutu gosta pa N fala, ma ami ami ku el linguete. Ami ami kualker kuza N ta dizabafa pamodi bu sabe dipreson sta txeu. Nton N ka sabe fika kuza dentu mi pa mi N fika ku dipreson pa mi fika kel kel otu pa mi N ta fla. I bu sabe alves ten ke ten omis ne ki ka ta intende kuze ke batuku. Pelu fatu di bu ta ben bu ta da tornu es ta atxa ma bu sa kre mostra bu korpu. Kel jingadu Aves es ta interpretal mariadu. Nton, mi ku nha maridu pur akazu nu tivi nu tivi alguns dizintindimentu pur kauza di batuku. Mas N fal si, Kónta txoma-l Sobê, N fla, Bê, N ta pidi-u un kuza sô na nos relason, un kuza. I N pidi-m di tudu kuza, ménus di batuku. I N pidi-m di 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 ba festival, di ba Gamboa, di bai kel-li, di bai kel-la. N ta N ta obi-u, N ta intende-u, mas ka bu inpidi-m di ba batuku, sinon nu ta ten prubléma. Pamodi batuku é é é sima fla kel óra, é kuza ki ta pô más aprosimadu di nha mai. Pamodi ami óki N ta da tornu, sénpri N ta pensa na nha mai. Sénpri óki N ta retorna, N ta fitxa odju ki pa N pode pa N pode lenbra di kes momentu ku nha mai ki nu ta daba, ki nos éra txeu filís. Tudu kes lenbransa, né? Nton, N kaba pa fala ku el i grasas a Deus oji en dia e dja aseita isu. N fla-l ma sima e gosta di se futibol, ki e ka ta troka pratikamenti ku nada, ma mi tanbe, ma mi nha vísiu é nha batuku. El se vísiu é futibol, mi nha vísiu é nha batuku. Ami N ka sa faze nada. Kuze ki nu sa faze? Nu sa ben, nu sa brinka i dipôs é algu ki é kultura. É algu ki sima N fla nha filha oji, e ta da, e ta da tornu, e ta da txabeta, e sa ta kanta. Di li un dos dia e pode ben ser un futura i tornista, txabetera, pode ben ser un pesoa ki ta ben kanta futuru. I nha rapazinhu ta toka i gaita. E sta la na Cheio de kaza. artistas na casa. E, e, e ten stadu ta toka gaita, inclusive N da-l un mákina, gaita ka sta 100%. N kria pa e ben, ma el é un bokadinhu i tímidu, e ka, e ka ta mutu kre mutu parse si. Nton pur isu ki e ka ben. Mas grasas a Dios, oji nu dja intende perfeitamenti kuze ki é batuku, pamodi N tive ki xinta N splika-l. N fla, odja, mi N sa ba dansa, mas mi N ka sa ba dansa pa ningen. É, é un dansa ki é kultural. Pamodi ó ku sta da tornu, pelu menu mi N ta xinti si. N ta xinti lonji, tudu prublémas ta fika lonji i kel kel kuza ó ki N xinti alvês korpu ta rapia-m, sô na da tornu manenti, korpu ta rapia-m, ta da-m briu pa N faze otus kuza. Dja N kustuma bai ó ki N da txabeta ti tenta finka juelhu na txon N ta da N ta da txabeta. Un dia el pergunta-m pa ki ki N ta faze kel-la, N fla ma mi ma ta da-m briu. Sima sugunda fla, a ke sa kanta stanta ta dal briu e ta da tornu. Nton, eu, pois é o mesmo kuza i N ta fla tudu omis ki ses mudjer ta brinka batuku. Batuku é kultura, é vivensia di nos antipasadu, é algu ki nu ka pudi dexa mori. I si bo bu ta kunfia na bu parsera, Bu ka ta inpidi-l di bai. Prinsipalmenti antigamenti es ta fla, ah, mudjer ki ta ba batuku. Ta korta? Nau, kontinua. Ah. Mudjer ki ta ba batuku é, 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 é isu, mais akilu, ma ano, ano li sin. Ya. Ba, N ka kre nen uza kes espreson la. Mas anos, anos li sin ki ta, ki ta brinka batuku, nu ta ba lugar. Enkuantu nu ka kada batuku, ningen ka ta toma nada ken ki ta kre toma. Ora ki nu kada batuku, si nu tiver ki toma un vinhu, un sumu, un serveja, un kuza, ken ki ta toma, ta toma. Mas antis nu ka ta fazel pamodi mesmu un kuzinha e ta brinkau ku bu psikolojiku, bu ka sta, alves dja nu kustumaba batuku ki nu odja grupu subi palku, Staba ka ta da tonu ka txabeta ka nada porque es tinha álcool na corpo. Então, Kel é ki dificuldade di vos. Kel é un kuza ki nu ka ta faze. Sempre ten ken ki ta toma li. Ami N ta toma, ma N ka ta tomaba, N ta toma, ta dipende. Ta dipende di vibe. Yeah, ta dipende di lugar, di vibe, pamodi N ka mutu gosta tambe di sa ta fika si. E dipos si nu kre toma nu ta faze nos atividadi nu ta toma si nu kre. Mas grasas a Deus oji en dia nha maridu ka ta inpidi-m, inkluzivi e sabe ma sta li na grava videoclip e videoclip no, ma nu sta grava son sobri kuza di kultura N splika-l. Gosi tanbe N ta splika-l, talves falha tanbe pudi ser di meu e ki bu ka nu ta kre da pa ramantxada nos mudjer aves un bokadinhu si ntende moda mi era un bokadinhu era N ka ia mas. Nton gosi N ta splika-l, gosi N ta splika-l. Sta kanpion. Agora un pergunta pa sinhora Yara ki sta la kel otu ladu. Kuzê ki bu kolégas ta fla-u? Pamodi bo sta na un grupu ki N sa ta oia ma bu koléga própi ka mutu sta li. I kes otus la inda tanbê ka bu koléga. Agó. É ka mininu ki sta la, nau. É ka mininu? Nau. É bu koléga? É. Ma é ka kazadu? Nau. Nau, N sta ta pergunta dretu. Agó Yara, kal ki é dizafiu ki bu ta atxa na meiu di bus kolégas? Kuzê ki bus kolégas ta kumenta ô ta fla di bo sobri batuta? Fla kuzê ki mi N ta fla primeru. Fla mi antis N ta priparaba ba. Na verdadi N ka ta resebe nun krítika. I es ta apoia-m txeu. I es ta da moral, es ta fla ma N sabe da. Sô ki mi N ka ta atxa si ma N ta da si. Es ta fla ma N sabe da, ma mi é bon. I i é isu, es ka ta kritika-m. Es ta da-m txeu apoiu, txeu moral. Nau! Nau! Es ka ta fla ma N sta bakan. Es ka ta fla. Ta klasifika kada un é modi? Ami é só senta. Eu pude fazer. Ok. Não, ami ta fla, ami é mais atrevida. Ami é mais corajosa. Segunda que então fla. E a você eu quero. Boa tarde mais uma vez. Boa tarde. Ami kantu ki N forma kel Kel batuku li. Nton, tive un N tive un algen. Nton, kel algen parse na nha vida, e fla-m. Na ma el ka gosta si mi ka gosta si mudjer taba tu ku mi el ka gosta si mudjer na tereru ta ta rabida ta rabida bunda n fla ai ai n fla ai ai djobe kaminhu ku ben bu bai pamodi pamodi kel la ka sta bunitu n fla purke ami kel li n nasi n atxa N ka atxa-l na kaza pamodi minha mai e gostaba, mas e ka tinha kel don. Má N tinha un irmon ki éra tokador di gaita, infilismenti e ka sta nes mundu más. Mas ami éra más pikinoti, má mi éra más grandi. Purkê? Na nha kaza tinha un irma más velha ki mi, má el, el N ta mara-l na korda N ta ku-l tudu kopu. El éra, el éra sórnu. Dipôs, ami N ta pidia nha mai pa dexa-mi ba badju, pa N gostaba di badju. Nha mai ta dexa-m, má el, nha mai ka ta dexaba el pamodi Ora ke bai ke ben e ta durmiba dia interu e ka ta faze nada. Mas ami nau, mi N ka ta strobadu bai pamodi ami N ka ta durmiba. Nton mi N ta dexadu bai tudu kau ki N kre. Dipôs kantu ki el fla-m si el ka gosta, N fla, Nau, nau, N fla kel-li gó ka da. Pamodi ami batuku, es sta na nha sangi, es sta na nha alma. Nton, purtantu, kusa ka sta dretu. Dipôs kantu ki xinti ma si suluson mi ka konsiavi, el larga-m pa la. Dipôs, N fase nha vida, N ta batuka ku ruspetu, N ta batuka ku sintimentu pamodi ami é un pisoa, kuma ki N ta fla-u, vergonhoza, N ten txeu vergonha. I mas prontu, ora ki N ba lugar, N ten ki ta, kuma ki N ta fla-u, N ten ki ta rilaxa purki mi sta ba faze kau sabi. Dipôs N ten ki abri ku algen, mas nen tantu N ta xinti klaru ma mi é tímida. N ta xinti ma mi é tímida. I kaba mi é, ami é un mai pensativa, N ka ta pensa so pa nha kabésa, N ta pensa na nhas fidjus, N ta pensa na na amigu, N ta pensa na algen ki N konxe. Ami é un mudjer sufridora, purkê N kria nhas fidju mi so. Mi ki é mai ki é pai. N vive na ilha, óra ki txiga noti, N ta da-m sodadi nha fidju, N ta txora. Mas oji, grasas a Deus, kel un fidju ki N ta txoraba pa el, sodadi del, oji é un arói pa mi, purkê é un rapazinhu. Nunka e ka pô mô na kuza di algen, purkê N kria-l désdi mininu, N papia ku el ma algen ka ta poi mô na kuza di algen, e ntende-m. Mas éra muitu brigador. Gostaba mutu di fight, mas N sota algo txeu. Nhu ta fla? N ta fla sin. Pamodi un mai, un mai é ka fásil bu kria un fidju matxu, pamodi ta fladu ma un mai ka ta ka ta pode kria un un fidju matxu. Nton ami kes kuza ki N sa ta odja oji, ami N ka pode ku el. Ami N ka pudi ku el. N ten ki kriaba nha fidju. N ten ki idukaba nha fidju sima nha mai ku nha pai iduka-m. Nen sima nha mai ku nha pai iduka-m purkê nha mai ka mata-m ku pó, má kuazi ela mata-m. Mas obrigadu, Deus da-l un termu diskansu. Pamodi e faze-m ser mudjer ki mi é oji. Ki N kria nha fidju, N iduka nha fidju. Oji. N ten funsionáriu di kanbra oji, N ten pulísia oji, N ten rabidanti oji, N ten migranti. Ami gósi, si manxe ya móre nhas fidjus, es pô-m sô un pésa di batuku purki N sabe ma es ka ta xinti ben. Es poi más ki un. N sei ma es ka ta xinti ben, ma ami oji si N móre, si N manxe dja N móre, N ta bai na pas pamodi N ka ten nen mininu pikinoti mas, N ta pidiba Deus, noti N ta labanta N ta finka duedju na txon N ta pidi Deus pa djuda-m pa N ka móre pa N dexa nha fidju pa tras, pa N dexa nha fidju ka ntende nada. Deus obi-m, nton mi oji si N móre un alegria pa nhas fidjus. Ma ki alegria pa es? Alegria pa es. Alegria pa es. Es ka ta es ka ta xinti alegria, ma ami N ta xinti alegria purke ami é gratu pa kel ki N pidi Deus ke ke ovi-m. Purke tudu ki bu pidi Deus, Deus ta ovi-u. Nton mi gosi li si N móre, si Deus da nhos mágua nhos txora, má si Deus ka da nhos mágua. Pamodi Deus obrigadu. Kes pai bandidu mufinu ki larga-m ku ses fidju oji. N fika obrigadu. Pamodi es da-m nha fidju, N pasa mal, N kuida, N kuida des ti ki N aba móre, má N ka móre, obrigadu Deus. Pamodi oji nhas fidjus ta da-m, si N tene fómi nha fidjus ta da-m un janta. Má N ta fla-s, N sa ta fai 62 anu 17 di agostu. Má si es atxa kónta es kume ku ses mudjer ku nhas ses fidju, es ka parti perdon nau, pamodi mi inda N ta buska. Inda N ta buska. Ago, si restas, si es da N ta kume purke N pasa mal pa N krias. N pasa mas pa N krias. Ma, si for prisizu, ki kel bandidu pa ses ferdi ki ten fomi, es da-s kumida, es ta da-s zimóla. E pa es da-s zimóla. Pamodi? Nunka Nunka N ka ta pensaba na nha vida ma oji Ma oji Ma Deus Enfin Ka ten palavra. Muito grato. Stórias nos tudu nu ten, ah? E si, si, nhos, si kada un di nhos ki sta li, nhos ben konta-nu stória oxi, nu Mas ami N ten un pergunta go, antis di nhos pô mas un roda di batuku, N ten un pergunta pa kel úniku ser maskulinu ki sta na, na timi li, sin. Pa N fla-l modi ki el sta na meiu di mudjeris. Nau, nen N ka ta pergunta antis ki si. Bom, antes de mais, boa tarde outra vez. Bom, e sta na meio de mulher, é sabe também, sabe, uma mulher, bom, uh, mulher é um ser que alguém, homens ka ta, ka ta valoriza mas, mulher tem txeu valor e mi nta preza, nta da mulher kel es valor, valores, porque até N tive nhas irmons nu tinha nu ta ten un enkontru tudu tudu final di un mes na kaza no nton N ta da pa N ta da pa pueta la N ta faze N ta faze versu bastante irmon ta fla ma mas Anilton abo pamodi ki bo bu ta faze puema so pa mudjer El fla, faze pa omi tanbe. Dipos N fla si, no, mi N ta preza mas, N gosta di, N ta valoriza tantu mudjer ki ki nha foku é mudjer. Nton, N gosta txeu, e dipos tanbe kantu ki ki N entra na batuki, ovi txeu txeu prekon, isu ta txomadu prekonseitu, no? Há pesoas, há omis. alguns ki realmenti ka ta tipo ta toma un batuku komu un ma é so mudjer ki ta sta ki ta sta la no nton mi fladu ah é mudjerinha papapá ma mi ka ta liga porque kel ki mi é N sabe ken ki mi é é pesoas ki ta fla ken ki mi é N tive nu tive na bai na atua na lugaris i kantu ki N txiga N obi muntus kumentárius, muntus kumentárius, mas ami N ka tene, ami N ka sta fokadu na kel kumentáriu, sta fokadu na u ki N bai faze i torna regresa. I pa kel ki pesoa ta fla o ta atxa di mi, prublema é di sel, é ka é ka é di meu, no. Nton pa kel ki es ta ba fla o es ta ba, tantu faz. Nton últimus ténpu pasa un pasaji ki ki dipôs N ben rigo dipôs. Tive N staba no no bai na lokal era kel lokal é na Txada Grandi no faze no aba tuku na di un kazamentu nton i N staba xintadu no sta na batuku staba un xis rapaz staba nha tras tanta aí es tive mas di un ora i meiu ta kumenta. É mudjerinha. Oi, mi mudjerinha. Ami, mi nen ka sta nen aí pa es, porque mi ka kes kes ta papia ka ta ka ta atingi no. Nton es fika ta ta kumenta, ta kumenta, ta kumenta, ti ki kantu ki nu da un pauza pa pa nu lanxa, ki N ben labanta, dipos N obi, N ta fla, no mos, kel-la, fla gaju la, si stilu é ka é ka di mudjer no mos. El fla, el fla, stilu la, el fla nau, kel otu fla si, el fla nau, é klaru ma kel stilu di sel la, el sa ta anda Firmi, é klaru ma el é omi. Dipôs, kantu ki mi mi ri dipôs, mi ri mas pesoas ten ki ten ten ki se konsiensializa pa odja ma oji pamodi txeu pesoas ta ka sta nen aí pa kultura. Mi N gosta txeu di batuku, non é ka sô batuki, N gosta di morna, N gosta di tudu i Tudu kes ki é tradison di téra N gosta, mas ki N ta ten más sentimentu pa el é batuki, no? I pur isu ki N gosta N ta sta txeu, ma há pesoas ki ten ki ki bai pa fladu é pa ba studa primeru pamodi sta txeu pesoas ki ta pensa so odja un omi la. Ah, dje, dje tra se konkluzon ke ka, é ka porque alguns grupo tem, mas kel kel é ka nha, nha, kel é ka nada ku mi, não. Yeah, então é, é kela, mudjer é, sensacional, cada um, alvez, cada um, é, é, é ka porque grupo ka ta tem kel, kel desavença, opa, keli pa li, pa li, pa la, pa la, pa la, mudjer djo, djo sai morte, é, ma mi sempre ki ta tenta tenta pui a i manera ta fla akalma animus pamodi ora ki un dja labanta por la pessoal nu ten ki ten mas pa nu kalma sempri mi ki ta ya pa ekilibra ya por isso ki mas a ves un animu ta subi mas nu ta fla no pessoal nu ten ki relaxa dja bai nton é kela sta na grupu É é cool pa mi e dipôs kel ki pesoas ta fla di mi nen ka sabe porque N sai ma mi é 100% omi e tanbe N go mi N fika mas apaixonadu pa pa batuki através di di nha mai né nton N ten grandi respeito pa pa nha mai undi ki si N podia N ta moveba séu e tera pa N pa N daba el. Mas na momentu N ka pode, mas kel poku ki N ten, N ta i N ta spera ma Deus ta da-m un dia pa N pa N fla si, pa N pô-l na undi ki mi N kre N kre pa el sta. Nton ami N sufri N sufri txeu. Pamodi ami é úniku fidju matxu di nha mai, né? Nton nu ten 3, nu ten 3 irman, e undi ki mi ami é kuazi últimu, ami é penúltimu, ten kel otu kel ki é nha tras ki é pulísia. Nton ami oji é ke el ta fla ma mi é si sugundu pai, pamodi kuzê? Ami N kumesa trabadja sedu, 9 anu dja N tinha na luta. Luta, bala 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 bala, di as tanta bendi na kabesa, ka ten problema po, ami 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 basta nka pega nka toma di algen, tantu faz, pui banhera na kabesa, nka liga pamodi mi nsa ken ki mi é, kustuma tinha banhera di kalsinha ku ku sutian ta bindi, ta bindi pesoas, ah omi ta bindi kalsinha ku sutian, i daí? Pa mi basta, basta N sa ta atxa un pon, N fla ka, ka importa o ke ki N sa ta bende. Dipôs, tudu lugaris ki N bai, pesoas ta adimira, oh, omi ta bende kalsinha ku sutian. Nton, di la N ba ta uza, N ba ben sai di. Ya, izatamenti. Nton, dja dipôs mi N larga di, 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 di bende kila, dipôs mi fika ta bende verdura te ki. Ate ki bai bai ate ki bai nha formason profissional mi N entra mi N entra ta trabadja na kamara nton ate oji N sta li na luta djuntu ku mudjer 100 pur sentu 100 pur sentu N gosta txeu di sta na na meius di di tudu di tudu mudjeris ki sta li nton é isu. So pa konplimenta kel parti di omi di omi na batuku. Mudjer un bes ka ta ka ta izerseba otu profison, era na kaza. Mudjer era pa trabadja na kaza, oji nu ten mudjer injinheru, nu ten pulisia, nu ten militar. N fui militar duranti 11 anu, oji N ka sta más, N ta trabadja na ária di siguransa. Nton, purki ki óki un ómi sta na batuku ta ten kel diskriminason? É tantu di un di un ladu i di otu ladu, tudu oji sa ta inova. Nton, ómi na batuku tanbê é un grandi apoiu pamodi ku se mô grandi ki ten la, óki el da txabéta ta rindi. Nton, óki panha kuza nu ta rindi. Nton, é kel-la, nu ten ki aseita tudu na normalidadi. Kada kenha ta fase se skolha, é livri, é normal, désdi ki bu ka inportuna otu pesoa. Nton, sta tudu ok. I el na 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 nos grupu el é úniku omi, ma nen ka ta xinti diskriminadu pur nunka nu faze nada di tipu. Kela propi nhos nhos tudu ki sta li nhos nhos ten sensibilidadi di mai pur isu Nau kre. diskriminason li entri mulher pa ser Nha nha úniku géra ku el é pamodi el é un bokadinhu slow dimás ami é ajitada ami N ta ami N ta kre si nu tene kel kuza li pa faze N ka N ka gosta dexa pa manhan si N tene kel-li pa faze nu ten ki faze-l oji pa ke ku sta dexa ti manhan si bo oji bu ta pode panha un tilifoni bu txoma bu faze. Pa ke ku ta dexa pa más un bokadu si gosi li bu ta pode bai pa faze. Nton na grupu li ami ami é más ajitada el é más slow aí el go el el propi sima bu el fazel pergunta até pa el ka sabe fazel el ka ta papia kel otu la el ta el ta xatia kalmadu E si nka pergunta nha. Aí el é xatiadu kalmadu aí el é kel xatiadu kalmadu ki ta da risposta dulsi Tila Tila go nka mutu Tila nka nka mutu konvivi ku el ma kel poku el é un pesoa dosi enkuantu ka mexe i Edna el ten uns kuza ki ta faze-l o ki emosiona. Ma prontu Eu emociona la prontu. Joana tem uns briu ki ta da-l, el nada ka ta lenbra. Ten amnésia. Ael nada ka ta lenbra, bu ta fla-l un kuza gosi, na mi kel-la N ka fladu. Na mi N ka obi. Mãe! Mentira! Ai, ai, ai. Ai, nhos, si nu poi kes konversu li. Nu ta txiga noti. Mas si kalhar nu nu ta poi então mas um pesa. Ah, bu konfundi Yara, falta Yara. Ah, falta Yara. Yara, Yara. Yara é un pessoa ki ten txeu pa da, ma N ta N ta fla-l manenti. É mutu, modi ki N ta fla-u? Fitxadu, ya. É un pesoa, ami N gosta di se forma ki el ta da tornu. Ami óki el ta da, N ta kre para so pa N odja-l modi ki el ta da. Po, el ta da tornu bunitu i el ta da mesmu tornu komu devi ser i el ta brinka ku Ba ta poi más tímida inda, é bel? El ta brinka ku tornu. Nton, mi N gosta di forma ki el ta da, ma ami el ta sta ta falhaba, dja mina! El ta El ta ta na Facebook. I kes minis pikinoti la e ya e N ka ten nada fla des. Por akazu senpri ki N txoma-s atenson, ki N puxa-s na oreia, senpri es ta es ta faze kuza dretu. I kada dia más ta ba ta aperfeisoa i ses ses batuku. Muito bem. Gentis, ka nhos papia más di ki si. Pamodi si non, si nu konbersa di li nu ta ba mia noiti. Pamodi ami konbersa un kre N gosta, ma so ki ora tanbe nu sta kuazi 2 ora xintadu li sin. Gosi bo. Dipos, gosi si nhos tene mas un pesa ou mas dos. Nu ta ben da un pesa undi ki Edna ta ben da tornu pamodi sugunda sa ben kanta kel musika ki el gosta. Nhos pode kumesa. Pa mi? Da sertu. Ah, mocinhos, assim estava longe. Não, tu canta com não canta lá. Olha, chega a cantar. Mas pronto. Gente, aí nós, assim nós estava longe. Sim. Futuro nós foi ter garantido para morrer. Lá para fora, lá nós pode contar, mas nós com cheiro já. Para morrer, a mim passou uma hora para a escola, tudo alguém estava olhando, nós gosta ali. E mesmo nós não também convida nós para atividades escola também. Não, que nós estava aí saltos, não tem atividades que não fazer de cultural também. Nós podemos ir estar lá com nós para conviver. Tem outras atividades também que não tá participa, que não tá bem, olha, se não tá manda nós uns mensaginhos assim, certo? Para nós chegar lá. Tem problema, letra que não tem só de nós. Não, e vale pena. Ah, não, eu sou luro. Aí canto, canto mulher fala, pô, dá um botão da toma, foi abusado. Mas agradeço mesmo por aquele convite ali. E foi fazer amanhã, já nos abrindo porta também para não ir outro cal. Para não viajar. E hoje, para a primeira vez que nós chegamos na Latária, mesmo com aquele cal ali. E já não é uma Cabo Verde, afinal, é que é tão pequenote em cima da pensar. Não, mas é muito coisa. Tem um monte de buraco que a mim nunca concha, que só tá concha, não tá olha. Não há tabinha no caminho, tudo ali não há toia, tudo tchara para ali que está ainda pouco, para que está sem alguém, então espaço para ali não tem. Só que alguém ata fuxe de ali, mas pronto, cada um com sua decisão, cada um com sua escolha, mas a nossa que está ali não está contínua, não está vive, não está promocionando a nossa cultura, e coisa que está a fazer, é bonito. É bonito a mim. A mim gosta. Gosta, gosta de tudo que é lá, gosta de cultura, gosta de baia, gosta de juga, de tubarão azul, tudo que é de nós. E não tem uma mensagem Gosto. que me está agora, mas que ele, que ele botou hoje, é de que nada que virou com você. Ok. E não sabe até hoje, eu, um dia que eu fui, que botar flor, um lá fora, depois vou bem. Sim. A dia que você tava a boca larga, credo. Tem muito lugar bonito para lá, que me tá falando assim, me que as fora lá que você não consegue dar. Mas às vezes depende de muita Tá, coisa. tá depende de um monte de custo. Para maior horas que eu cria numa realidade, então que a realidade está tornar um bocadinho um rotineiro. Às vezes você cansa com aquele custo. Então eu tenho que tá fazer diferente para poder, para mudar de vida mesmo, para poder se sentir satisfeito. A dia uma favela também, forte comigo. Lá onde tem aquele... É barragem. Credo. Aí eu fui armar peranjão, não tinha manta bem. Então, não, para lá tem um caldo bonito, tem Sabe? tem caldo de trabalho, caldo de trabalho a horta. Quem é que está na praia que crê vai morar para fora é só para rancha noivo para lá. Não, me já Aí entra mesmo noivo para lá? Sim. Minha mãe, agora minha mãe pode ser algum coto que está para lá para nós fazer casal. Não, reformado. Sim, coto reformado. Então está bom. Alguém não funciona no futuro, não. Ok, gente. Já no despide ali. Antes de despedir, Antes de despedir. não queria agradecer nós, agradeceu, mas tem não que o nome, pô. Misael. Misael, ok. Aí, Não queria agradecer Misael pela disponibilidade, mas pela hora. O objetivo que põe crê faz isso é para morrer um taxa mas não tá brinca bonito assim dentro e não tá querer brinca com alguém não tá querer mostra que não sabe não tá querer também às vezes tem pessoas que tá pedindo para entrar no grupo não dá para entrar no grupo não tá puro igual quando está cheio Exato. mas se o crente sai eu vou bem é que a morrer que sabe fica pode bem ensaio de 2 dias pode alguém pode viajar alguém pode ir para no tocou e me possivelmente né Ninguém que vai morar na Charamato junto com minha mãe, então já sabe se tá bem dá para fica. Pode bem montar alguém com o mesmo espírito, pô, ninguém é que é insubstituível. Sim, claro. Então, não pode bater rinho, companheiro. E não queria agradecer também nós madrinhas e padrinhos do grupo que nos tem. E a Adriana é nossa madrinha, ela faz parte da sessão Avenir. E Edi é nosso padrinho, ele é DJ. E pessoas que estão lá no show, ou no grupo, tanto com conversa, às vezes só que não tem uma ideia, não tá manda, a pessoa já se uma ideia ou não. Música que não grava, não manda, não manda Edi, que hoje, ele como DJ, se é bom ou não. Então, sempre, de toda maneira, você só está apoiando. Uma Exato. apoia com a sua corinha. Tem Não, apoia com a conversa, sua corinha. Tem muita forma de apoio. Exato. Então, eu não E- te agradecer imenso. E mesmo nas horas que minhas músicas saem também, nós podemos conta, mano, tá pondo na nossa página. Que tá tendo mais visualização também para morrer. A nós já não tem um público mais ou menos também na internet, né? Não tem. Não tem tinha pessoas que estão seguindo, tem vídeos que não tá por aí que às vezes tá chega cento e tal mil visualização. Então, esperamos Sei. cada vez mais a prosperar. Então, é aquela gratidão mesmo e nós está nós tá bem, nós tá bem posto assim. Algen ta bai oia nhos. Nau, kela kela é tudu pa poi na planu, é pa é pa mentaliza. Sim. Nu tene planu pa otaku. Nhos ten ki ta mentaliza, tudu ta realiza. Sim. Pamodi kenha kenha ki ka imajina nada ka ta konkretiza. I basta kada un di nos nu faze nos parti, nu ta konsigi txiga la. Exatamente. Pamodi alvês nu txen nu ten txeu i dona si bu ta onde ah nta ama xatia kolatória pamodi nta fase nu ten ki fase nu gosta nu ka ta konsigi ami kel palavra ka konsigi nka gosta del Exato. ami si kre nka ta konsigi ma ko fla dexa-m bai na testa na rotxa nta kai Deus sabe ma Ou nton Kel Deus kel fla un kel é bes dja importanti. fla-u nau nu tenta nu tenta nu kili mi aprende-l pamodi N tive 11 anu na Na militar nunka N kandidata pa ninhun otu kuza. N ka sai di tropa, N kandidata N konsigi. Nton txeu algen ta poba stop na nha kabesa. Nton e pur isu ki mi gosta tudu kuza N ta konsigi. Nton al bai N kai na kaminhu ma N ta tenta. Dja N sabe ma N tenta N ka konsigi. E kel e kel positividadi na menti. Senpri. Positividadi na menti. Pamodi nunka ka bu fla nau N ka ta konsigi. É difísil. Pur isu ki ki N adimira txeu kel óra ki bu fla algen pa N da ku tornu ku fla nau si kre bu ka sabe ben da. Pamodi é inpurtanti é ka é ka ben mostra ma bo é bon. Ami algen dja kustuma fla ma N ka sabe, bu fla N ka sabe oji ma amanhan N ta prende. Izatamenti. N ka ta konxe-l asin. N ka konxe-l propi asin. Nton N fla si, N pode N pode ka sta bon oji ma si é perfeison. Ó ku ba ta ripiti, u ta na perfeisoa. Eu ta perfeisoa, sim. Omi ka gosta fla-m pa ma N ka pode ou ma N ka ta konsigi. Pamodi ó ku fla-m si é motivason pa N faze, pa N. Pa bu prova bo mo ta konsigi. Exatamente. Muito bem, gentis. Gratidon. Ma inda ka kaba pamodi ten kuskus E Ave Maria. ki nu sta faze pa es. Já era. Já era. Ma oi, da faze di novu. N kis dexa di kume pa nu faze, pa como N sabe ma gosta di kel sena la, N kis faze pa bu odja. Oh! Gosta di kuza tera tera. Jesus Maria, não, kela nu ta faze. Não, bolo ya sta, sumu ya sta, minis kuskus ten ki ser kenti, kuskus frio não. Ou não? Claro, kuskus kenti mas sabi. Kuzê? Não, bali, bali. É kes, é kes di maminha. É di poku tempu. Não, nu ta spera, nu ta spera. Anos é so, é so kuzas ki ya bai mas, nu ta spera. Anos nu ka, nu ka tene presa, nu ka tene mininu pa nada mama. Sta tra... E, então, so ki mi go, úniku kuza ki N ka ta kumi leti go. Não, kuskus. N ta mama ma N dipôs N larga mama N larga di un bês. Ami N ka kontinua ta ba ta mama baka nau. Ok pesoal txau txau pas pa nos nhos fika dretu. Txau txau. Union, uni, union, uni, un só.